Aluukkut sapaatip akunerata ingerlanerani nutaarsiassaatsit ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Siullermik politiit Kangerlussuarmi alianartumik pisoqarsimaneranut nalunaarutaat saqqummiuteqqaassavarput. Sapaatip akunerata siuliani Kangerlussuarmi toqutsisimanermut, persuttaanermut taamatullu imminut toqunnermut pisimasut politiit maannamut paasimalerpaat. Alianartoq pivoq sisamanngornerup unnuaani inissiaqarfimmi Rosenborgimi pisagaanni. Angutip 33 ukiullip alla angut 29 ukiulik aallaallugu toquppaa, kingornalu arnaq sakkortuumik persuttarlugu. Taassumalu kingorna angut 33 ukiulik imminut aallaalluni toquppoq. Arnaq 33 ukiulik suli Rigshospitalimi uninngavoq sulilu peruluttoq oqaatigineqarluni. Qeqqani politiit pinerluttoqarsimatillugu immikkut ilisimasalinniit ikiorteqarsimapput, toqusoqarsimatillugulu misissuisartunniit aammalu Nuummi politiinit misissuinermi ikiorneqarsimallutik. Kommune Kujallermi 2013-imi aningaasaqarnikkut aqutsineq paatsiveqanngitsoq Sermitsiami kingullermi saqqummersumik atuarneqarsinnaavoq. 2013-imulli kommunip missingersuussitai amigartoorfioqisup borgmester Jørgen Wæver Johansenimit oqaaseqarfigiumaneqanngillat. Sermitsiaq kingullermik saqqummersoq naapertorlugu 2013-imi Kommune Kujallermi missingersuutit 15,4 millioner koruuninik nikingapput. 13,1 millioner koruuninik sinneqartooruteqarnissaq naatsorsuutigineqarsimagaluartoq 6,4 millioner koruuninik Kommune Kujalleq 2013-imi amigartooruteqarpoq. Ilinniartitsisut akissarsiaanik aaqqiissutit innarluutilinnut sullissinerup kommunimiit akisussaaffigineqalernerata kingorna aningaasartuuteqartoqarnerulersimaneq meeqqanillu sumiginnakkanik naatsorsuutigineqartumiit amerlanerusunik inissiisoqarsimanera naatsorsuutit taamak nikingatiginerannut pissutaasut Kommune Kujallermiit nassuiaatigineqarpoq. Taakkuinnaanngillalli. Kommunimi atorfeqarsimasunut suliunnaarsimasunulli kukkuluttortoqarneratigut katillugit 3,7 millioner koruuninik akissarsitsivallaartoqarsimasoq Sermitsiaq allappoq. Kommune Kujalleq aamma Namminersorlutik Oqartussanut aningaasanik attartukkaminik akiligassaqaqaaq. 2011-imi 37 millioner koruuninik attartortoqarnerata kingorna Kommune Kujalleq massakkut 40 millioner koruuninik Namminersorlutik Oqartussanut akiligassaqarpoq. Kommunilli 2013-imi aningaasatigut ingerlatsinerliorujussuarsimanera borgmester Jørgen Wæver Johansenip oqaaseqarfigiumanngilaa. Pisut pereerput 2014-imut missingersuutit oqaaseqarfigissallugit tulluarneruvoq borgmesteri angalasoq immiunneqarluni apersorneqarusunngitsoq oqarpoq. Kommune Kujalliup 2014-imi aningaasaqarnikkut aqutsinera ukiup siuliani sanilliullugu pitsanngoriaateqarsimagaluartoq ingerlatsiviit arlaqartut suli aningaasartuutigisassatut missingersuutinik millioninik arlalinnik sippuisarsimapput. Teknikkeqarfik 2,1 millioner koruuninik sippuisimavoq, utoqqarnillu isumaginninnermi aningaasartuutissat 2,2 millioner koruuninik sipporneqarsimallutik. Sanaartornissamullu missingersuutini 24,1 millioner koruuniusunit 3,5 millioner koruunit atunngitsoorneqarsimammata Kommune Kujalleq 2014-imi 1,5 millioner koruuninik amigartooruteqarpoq. Kommune Kujallermi borgmester Jørgen Wæver Johansen aningaasaqarnerup inissisimaneranut suli oqaaseqarumanngilaq. Aningaasartuutigisassatulli missingersuutit millionerpaalunnik sipporneqartarsimanerat akuerineqarsinnaanngitsoq allatullu ajornartumik sippuisoqartariaqartarsimasoq Kommune Kujallermi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaq oqarpoq. Kommune Kujallermi aningaasartuutissatut missingersuutit sipporlugit atuisoqartarnera maannakkut kommunalbestyrelsip siulersumi borgmester Jørgen Wæver Johansenip suli oqaaseqarfigerusunngikkaa. Qinigaaffik aallartimmat 2000. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat allat oqaasissaqarnerupput. Soorunami akuerineqarsinnaanngillat, kisianni tassa pissutsit piviusut taamaapput, sippuinerit pisarsimapput. 2013-imut sanilliullugu 2014-imi kommunip aningaasaqarnera pitsanngoriaateqarsimagaluartoq suli ilungersunartuusorineqarpoq. Soorunami ataatsimut isigissagaanni ilungersunarpoq kommunip aningaasatigut taamatut inissisimanera. Allatullu ajornartumik sippuisoqartariaqartarsimavoq, soorlu inunnik isumaginninnermi utoqqarnut sullissineq eqqarsaatigalugu. Aningaasartuutissat inatsisitigut pisussaaffigisagut Kommune Kujallerminngaanniit annertunerisimaneri taakkua aamma missingersuusiornermi tassa uniivititsinermi aamma peqataaqataasimapput. Tassa tamakkua soorlu aningaasartuutit pisussaaffigut, inatsisitigut pisussaaffigisagut tassa aamma taakku naammassisariaqaratsigu. Sippuusoqartarneralu pinaveersimatinniarlugu kommunalbestyrelsimiit pisussaaffiliisoqartariaqarsimavoq. Ingerlatsiveqarfiit assigiinngitsut qaammatit tamaasa pisussaaffilerneqarnikuupput aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut missingersuutit aningaasartuutillu imminnut sanilliullugit qanoq atuvisimanertik tassa qaammatit tamaasa aamma misissortalertussaavaat. Taamaammat ukioq manna sippuusoqassanngitsoq neriuutigineqarpoq. Tassa 2015-imi soorunami missingersuutit naapertorlugit sinneqartoornissarput taanna naatsorsuutigilluinnarparput. Kommune Kujalleq 501,7 millioner koruunit ukioq kingulleq kaaviiaartitaqarsimavoq. Inissiaatileqatigiiffiup ASN-ip pisortaanissarsiornerani aammalu atorfilittanut aqutsisussarsiornermi atorfiit Nuummi inissisimasuunissaat Qeqqata Kommuniani borgmesterip Hermann Berthelsenip tupigusuutigaa. Inissiaatileqatigiiffiup qullerseqarfia Sisimiuni inissisimagaluartoq atorfiit marluk Nuummi inissisimalissammata suliffeqarfiup Nuummut nuukkiartuaartinnissaa borgmesterip ernummatigaa. Naak ASN-imiit suliassat pingaarnerit Nuummi ingerlanneqartarnerat aammalu suliffeqarfiup nutarterneqarnissaa tunngavigalugit atorfinitsitsiniartoqarnera erseqqissarneqaraluartoq, taamaattoq borgmesteri suli ernummavoq. Sisimiuniiginnarsuup nutartersinnaasup upperineruara sulisut akornanni. Taamaammat upperinngilara aatsaat Nuummut nooqqaarluni nutarterisoqarsinnaa- Sisimiuniiginnarsuup nutartersinnaasup upperineruara sulisut akornanni. Taamaammat upperinngilara aatsaat Nuummut nooqqaarluni nutarterisoqarsinnaanera. Aamma aallarnisaataannginnerluni taamatut sulineq Namminersorlutik Oqartuut suliffeqarfiisa aamma sinerissaminngaanniit Nuummut nutsernersaanik. Taanna aamma taamaalillunga apersuut saqqummiukkusuppara. Suliassat pingaarnerit Nuummiinneri aammalu politikkikkut aalajangiisartut attaveqarfigilluarnerulernissaat siunertaralugu atorfiit marluk Nuummiinnissaat aalajangiunneqarsimasoq Inissiaatileqatigiiffik ASN-imi siulersuisuni siulittaasup Jette Larsenip Qanoruumut erseqqissaatigaa. Taavalu Nuummi inissaaleqinermut. Nuummi inissaaleqisoqaqaaq 1400 kommunip inissiaatileqatigiiffianut iserimmut inissarsiorlutik utaqqisutut nalunaarsorsimapput. Tamannalu Kommuneqarfik Sermersuup iliuuseqarfiginialerpaa. Nuummi sanaartortoqareerpoq. Inissianilli suli sanaartortoqartussanngorpoq. Pisariaqartinneqaqaammi. Ukiorparpassuarni inissaaleqisimavugut Nuummi. Massakkut aalajangerpugut tamanna aaqqinneqartariaqartoq inissialiornikkut amerlasuunik. Maanerpiarlu niuernermik ilinniarfiup akinnguani inissianik 84-inik ukioq manna sanaartortoqalissaaq. Inissialiorneq aallartissooq aasap ingerlanerani, blokki marluk aallartinneqartussaassapput. Nuummi inissiat katillugit 800 ukiuni tulliuttuni sanaartorneqassapput. Sanaartornissamullu atorneqartussanik aningaasanik taarsigassarsiniarnissaq kommunimiit sulissutigineqarpoq. Soorunami aningaasarpassuarnik naleqarmat, missingersuutinik massakkut ukiut tulliit pingasut ilanngullugit 200 million immikkoortippagut. Taakkua naammanngimmata taarsigassarsiniarnissamut periarfissanik misissuereerpugut, Naalakkersuisunik susassaqartunik marlunnik oqaloqateqareerpugut. Pisortat inissialiortiternerata saniatigut inissiat namminneq pigineqartut sanaartorneqarnerulernissaat borgmesterip sulissutigaa. Aningaasalersueriaaseq 2020-60-imik taaneqartartoq, tassa Namminersorlutik Oqartussaniit kommunimiillu aningaasanik taarsigassarsisarneq aqqutiginiarneqarpoq. Soqutiginnittorpassuaqarporlu. Tassa Nuup illoqarfiani annertoorujussuarmik soqutigineqarpoq. Taamaammat takusinnaavarput uagut illuartinnikuusatta aningaasat inuttassaqareermata naatsorsuutigivara aappaagu missingersuutit suliarilerutsigit aningaasaliissutit massakkumut 17,5 millioniusut qaffassagigut. Pilersaarutit naapertorlugit kommunip inissiaatissai 800 ukiut tallimat arfineq-marlullu ingerlaneranni sanaartorneqassapput. Kujataani uteqqeriarutta Kuannersuarni uranitalimik aatsitassarsiortoqarnissaanik pilersaaruteqartoqarnera Narsap eqqaani savaatillit apeqquseraluttuinnarpaat. Nersutaateqarnermut nunalerinermullu ajoqutaasumik mingutsitsisoqarnissaa ernumassutigineqarpoq. Savaatillit ernumasut Pinngortitamut Illersuiniaqatigiiffimmiit Danmarkimeersumiit NOAH-miit taperserneqarput. Qassiarsummi 600 missaannik savaatilik Karl Frederiksen Kuannersuarni pilersaarummut akerliusut ilagaat. Una immaqa inuussutissarsiuterput qanoq sunnerneqassanersoq ersarissumik paasitinneqanngilagut. Aamma nunanut allanut tusartakka paasisartakka pitsaavallaarunnaarlugit. Sukkavallaamik pilersaarusiortoqartoq savaatillit isumaqarput. Aarlerinarami una tuaviippaluppallaaq ingerlanneqassappat pilersaarut. Qulakkigassaq qulakkeerneqartinnagit suli ingerlasimassaginnut kingunissaat taanna nalorninartukuluunnguatsiarpoq. Pinngortitamut Illersuiniaqatigiiffiup NOAH-p Danmarkimi nunarsuup ikinngutaanik imminnut taasimasut mingutsitsisoqarnissaanik aamma ernumapput. Mingutsineq. Suna tamavimmik ersarsartinneqassagami Kujataa mingunik radioaktiviusoq. Kuannersuarnimi uranimik akulimmik aatsitassarsiortoqalissagaluarpat savaatilinnut nunalerinermullu kingunarlussinnaasoq Pinngortitamut Illersuiniaqatigiiffimmiit qularutigineqanngilaq. Uanga nammineq Narsarmiuugama. Taava Kujataa taanna spisekammererugami taamatut paja, imaattoq, naatsitassanik landbrugiukkut savaatillit. Suna taanna tamaviisa uranisiorlerpat taava taanna tamaviisa soqumissavara. Pinngortitamut Illersuiniaqatigiiffik NOAH Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat qanoq ulorianartigineranik nittarsaassinissamik pilersaaruteqarpoq. Savaatillit aamma paasisaqarnerunissamik kissaateqarput. Tassa qulakkiigassaq pillugit taamatut taperserneqarsimanerput nuannaajallannarpoq aamma. Apeqqut imaannaanngilarput taakku qulakkeerniarneranni paasisaqarnerunissamut oqariartorpasissimassammata. Aamma paasissutissiinissaa qanoq pissanganassapput. Qinngornernik ulorianartulinnik aatsitassarsiortoqalernissaanut savaatillit ernumassuteqarnerat Naalakkersuisuniit suli akineqanngilaq. Tamannalu politikkikkut illuatungiliuttuniit aammalu Pinngortitaq avatangiisillu pillugu suliniaqatigiiffimmiit Avatamiit iluarineqanngilaq. Nipaarluunerat qisuariarfigineqarpoq. Uani oqaaseqarnaveersaarluni imminut kisima isima aallaavigalugu ingerlasinnaatitaasutut, naalakkersuinikkut aqutsineq isumaqatiginanngeqaaq. Savaatillit marsip naalernerani Naalakkersuisunut pingajussaaneerlutik ammasunik allagaqarsimagaluarput akineqaratilli. Alle de spørgsmål, som forholderne og deres forening, de stiller politikerne, er jo meget reelle. Savaatillinnit peqatigiiffianillu apeqqutigineqartut tulluarluinnarput. Ajorluinnarporli akisussaasunit apeqqutit akineqarsinnaanngimmata. Ukulu savat. Nunatsinni inuussutissarsiutigineqarsinnaaneri pingaartinneqartariaqarsorineqarput. Inuussutissarsiutip piffissami aalajangersimasuinermi atasussap suna tamaviat innarlersinnaava. Taamaammat inuussutissarsiutit piffissami sivisuumi naatsorsuutigineqarsinnaasut tassaapput savaateqarneq. Aatsitassarsiorneq taamaanngilaq. Kuannersuarni aatsitassarsiorfissap ukiuni 60-ini piunissaa naatsorsuutigineqarpoq. Kuannersuulli Narsallu eqqaani savaateqarfiit 28-usut piujuaannarsinnaannginneri aarlerissutigineqarpoq. Når politikerne siger, at alle de andre erhverv sagtens kan drives ved siden af Politikerit Kuannersuarni aatsitassarsiorfissap eqqaani inuussutissarsiutit allat ingerlanneqarsinnaasorigunikkit, taava isumaqarpoq politikerit ajornartorsiummik paasinnissimanngitsut. Nunalerinermi inuussutissarsiut uranisiorneq imaluunniit aatsitassarsiorneq. Taakkua imminut akerleriipput. Tassa nunalerineq pinngitsoornani minguissiserneq pisariaqartitsivoq. Aatsitassarsiornerlu mingutsitsinermut annerusumik minnerusumilluunniit pisariaqartitsillugu. Akisussaasuniillu apeqqutit pingaaruteqarsorineqartut akineqarsimannginneri isornartorsiorneqarput. Naalakkersuinikkut ingerlatsineq uani oqartussaaqatigiilluni ilisimasanillu avitseqatigiilluni ingerlatsineq massakkut oqaluttuaananngorpoq. Aatsaat uanga naalakkersuinermi suliaqarnermi peqataaleramali Naalakkersuisunut oqaaseqarimanngiinnavissinni taama ingasatsigisumik aatsaat naammattuivunga. Så det er i det hele taget meget bekymrende, hvordan politikerne de håndterer de her sager. Politikerit qanoq suleriuseqarniarnerat annilaanganarpoq. Aamma Anda Uldumip nipaarluunera annilaanganarlunilu naalarninarpoq. Aatsitassani naalakkersuisoq sapaatip akunnera sinnerlugu oqaaseqartinniartarsimagaluarparput sulili iluatsisimanagu. Akissutip suliarinera peqqutigalugu oqaaseqarsinnaannginnerarluni nalunaarpoq. Vi forsøger, og jeg siger forsøger. Filmi Idealisten naliliisartuniit tigulluarneqarpoq. Lige så snart vi holder en pause i behandlingerne, så begynder han at udvikle læsioner igen. Sapaatip akunneri pingasut matuma siorna filmip takuteqqaarneqarnerani qiimmattaatigineqarpoq. Aamma qallunaat naliliisartuisa filmi nuannaraat. Berlingske Tidendemi imannak allappoq. Christina Rosendalip Amerikamiut timmisartuutaat qaartartunik nakkartitsisartup B-52-ip nakkarneranut tunngasoq filmi Idealistenimut ilitsersuinermini piginnaasaqarluarnini assitalersuillaqqinninilu ersersippaat. Ullorissanillu arfiniliusuni aviisimiit ullorissanik tallimanik tunineqarpoq. De har holdt kæft om en brintbombe på havbunden i mere end 20 år. Naliliisartut allat arlallit filmi pingaaruteqarnerarpaat. Ukiut 50 matuma siorna taamani Grønlandsflyimik taaguuteqartup qulimiguuliutaat S-61 siullermeerluni Nuummut mippoq. Qulimiguullit Sikorskyimik taaguuteqartut marluk suli timmipput, ullumikkulli annaassiniarnermut uliasinermullu taamaallaat atorneqartarlutik. Qulimiguullit taakku marluk Kangerlussuarmiipput, tassanilu Air Greenlandip nalliuttorsiornertik malunnartissimavaat. Aammattaaq nalliuttorsiorneq Nuummi malunnartinniarneqassaaq. Sapaatip akunnerata tulliani Air Greenland S-61-imut ilaatitsillutik Nuuk qulaallugu angalatitsilerpoq. Suliniaqatigiiffik Nanu Børnemeersut persuttaasarneq pillugu akiuiniarlutik suliniuteqalerput. Suliniut Ajunngilamik taaguuserneqarsimavoq. Persuttaasarnerlu aamma meeqqanik sumiginnaasarneq oqartussat ilisimalluarpaat. Qaammatip naanerani pilluarit. Nanu Børnep persuttaasarneq akiorniarlugu paasititsiniaanermi plakatiliaasa ilaanni taama allaqqasoqarpoq. Aalakoortoqartillugulu eqqissiviilliornermi meeqqat akuusarput. Tamanna isumaginnittuniit politiiniillu takornartarineqanngilaq. Persuttaasarneq akiorniarlugu plakatiliat arlallit pissutsinik ersersitsiniarpalaarput. Angajoqqaat ernguttut persuttaasullu taakkuupput meeqqat ilaasa misigisartagaat. Pissutsimmi piviusut ilungersunarsinnaasarput, inunnillu isumaginnittoqarfimmut saaffiginnittoqarsimatillugu imigassaq peqqutaaqataasarpoq. Nalunaarusiat tigusartakkagut amerlanerpaat imigassamik imaluunniit ikiaroornartumik atuiffiunerup kinguneranut meeqqanik sumiginnaaneq pisarpoq. Aamma tassaniippoq annertoorujussuarmik kinguaassiuutigut atornerluineq. Ernguttoqarsimatillugumi meeqqat eqqugaasarput. Saaffigineqaraangatta takusarparput aamma meeqqat imerfimmiittut. Imaluunniit meeqqat angerlarusunngitsut angajoqqaat imermata. Taamaattoqarsimatillugulu isumaginnittut politiit ikiortigalugit angerlarsimaffinnut misissuiartortariaqartarput. Naliliisarpugut meeraq illersorniarlugu qanoq qisuariassanerluta. Aamma ilaatigut kinguneqartarpoq meeraq angerlarsimaffiup avataanut inissittariaqartartoq utaqqiisaasumik. Nuummi politeeqarpoq Poul. Meeqqanik sumiginnaasoqarsimatillugu politiit qanimut suleqataasarput, aalakoorfiusumilu eqqissiviilliortoqartillugu meeqqat takunnittuusarput. Angerlarsimagaangama angerlarsimaffimmi erngorfiusumi tassa peqataanertut taasariaqarparput pissutigalugu angerlarsimaqataapput angerlarsimaffimmi ataatsimi. Taamaattoqartillugulu oqartariaqarpugut assorujorujussuaq peqataasartut erngorfiusumi. Angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit meerartallit siorna katillugit 410-usimapput. Eqqissiviilliortoqarsimatillugulu meeqqat politiit sulineranni uppernarsaasariaqartarput. Taakkua akuusarnerat ajoraluartumik amerliartorput. Angerlarsimaffinni taamatut pisoqartillugu meeqqat tusaasatik aallaavigalugit peqataasut uppernarsaasinnaammat. Allarluinnarmut USA, Cambodja, Indialu. Assiliisartoq Parisimeersoq Martin Møller nunarsuarmi tamarmi assiliisarsimavoq. Ukiullu pingasut kingulliit Kalaallit Nunaanni sulivoq. Ukiuni taakkunani kalaallit anersaavat isaasalerlugu assiliniartarpaa. Nuummi Katuamiippugut. The elder and drum dancer. Marti Møllerip ukiuni pingasuni suliani tamanut takutissinnaanngorpai. This particular photo was shot in Una assi Københavnimi assilisaavoq. Kalaallip ammalortorsuaq seqinniusaartitani paaraa. Holding a large circle which represents the sun. Saqqummersitsinerlu Greenland Spiritimik taaguuteqarpoq. Greenland Spirit is basically, it's a celebration. Greenland Spirit inuit kulturiannik unnersiutiginninneruvoq. Kulturi tamanna ataqqisassaavoq. Pinngortitamummi qanilluni inuujuartoqarsimavoq. Nunarsuaq sukkasuupilussuarmik allanngoriartorpoq. Sumiiffiilli Kalaallit Nunaannisulli allanngoriartorfiusut amerlanngillat. When we talk about climate change, Silap pissusaata allanngoriartornera eqqartoraagatsigu eqqaamasassavarput, ækvatorimi 2 gradenik kianneruleriartorpat, Issittumi 8 gradeniit 15 gradit tungaannut kiannerulersinnaasarnera. What is still very beautiful in the Greenlandic culture. Pinngortitamiinneq kalaallit kulturiannut suli ilaavoq, tamannalu kusanarluinnarpoq. Pinngortitami qanoq uumaniarnissaq ilisimalluinnarpaat, inuusuttullu pinngortitap asattuunnissaannik ilinniartittarneri aallarniutaavoq pitsaasoq. Saqqummersitsineq marlunnut avinneqarsimavoq Katuami aprilip 27-ata Nuuk Kunstmuseumimilu aprilip 29-ata tungaanut takuniarneqarsinnaalluni. Taavalu timersornermut saariarta. Poorskikkunnimi nunatsinni pissartanngorniunnerit ikigisassaanngitsut illoqarfinni assigiinngitsuni aaqqissuunneqarput. Inuusuttuaqqallu assammik arsartartut U16-it U18-illu Sisimiuni nunatsinni pissartanngorniummata iligiit pingasut Sisimiuneersut pissartanngortitaqarput. U18-it arnartaanni Nuummiut GSS Sisimiormiullu SAK sisamanngormat unnukkut pissartanngorniukkamik tamarmik sukataaqaat. GSS-illu isertitseriartarnini arlalippassuit iluatsinngitsoortarpai, taamaalillunilu SAK angerlarsimaffimmini illersorteqarluaqisoq 28-raarluni pissartanngorpoq, GSS-i 22-raarpoq. U18-it angutitaanni GSS aamma SAK pissartanngorniummata pissangatitsilaavissoqattaarput, taakkumi naligiinneroqalutik unammipput. GSS-ip arsartuisa ilaat unammini tamangajaat immikkut paarineqarput, tamannalu SAK-rmiunut angerlarsimaffimminni illersorteqarluaqisunut iluaqutaasoq malunnarpoq. Taamaakkaluartorli GSS-ermiut akiuulluataaqaat. Unammineq naammassimmat SAK 25-raarluni pissartanngorpoq, GSS-i 22-raartoq sølvinnallunilu. U16-ini U18-inilu niviarsissat nukappissallu iligiiaat katillugit 18-it marsip 29-aniit aprilip sisamaa ilanngullugu unammisaqattaarput. Ullut arfineq-marluk ingerlaneranni unamminerit katillugit 40 tulleriiaarneqarput aaqqissuussinerlu ulapaartitsisimaqaaq. Annertuvoq aamma unammiat amerlagamik 160 sinnilaarunarpai ataatsikkut ingerlanneqartussaagamik, tassa poorskikkunni angallanniarnikkut aqqutit unammillernarsimapput kattuffiup taakkua imaannaanngitsumik inissisimaffigisimavai. Unammisaqattaarnerit arfininngormat naggaserneqarneranni U16-it arnartaanni Nuuk Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq pissartanngorniummata malunnartumik Nuummiut arsarluarneroqalutik siuaqqaannaavipput, unamminerlu naammassimmat Nuuk 30-raarluni pissartanngorpoq, Nagdlunguaq 22-raarluni sølvinnattoq. U16-ip angutitaanni GSS Nuumminngaanneersoq SAK-lu Sisimiuninngaanneersoq unammigamik pissangatitsiinnaavipput, unamminermi tamakkiusarlugu naligeeqattaarput. Paarlagiaataasaannaq tamarmik isertitsisaramik isiginnaartunik pissangatitsillualaavissortarput, unamminerlu naammassiliivissoq GSS-ip målimi ataatsimi kinguaqqalluni naligiissutaasinnaasumillu isertitseqqinnissamini periarfissaqalermat pissanganeq sakkortusiinnarpoq. Naligiissagaluarunimmi unammineq sivitsorneqartussaavoq. Iserteriarneqarporlu iluatsinngilaq, SAK-lu 25-raarluni pissartanngorpoq, GSS 24-raarluni sølvinnattoq. U16 niviarsiarartaanni SAK nukappiarartaannilu Nagdlunguaq bronzennapput. Kiisalu U18 niviarsiarartaanni Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq nukappiarartaannilu Nattoralik Paamiuninngaanneersoq bronzennapput. Timersuutit assigiinngitsorpassuit poorskikkunni pissartanngorniuffigineqarput, illup iluani minnerunngitsumillu silami. Nuummi snowboardimik pissartanngorniuttoqarpoq. Pissartanngorniunnerilli aallartinnginneranni Nuummi sisorarfinnut takusaavugut. Pissartanngorniuttussat normussaminnik tuniorarneqarput. Og du er med i alle discipliner? Ja. Grønner. Anorsaaraluartorlu snowboardertartut nukarlersaat tunuarsimaanngillat. Ullumikkummi ulloq pissartanngorniunnissamut kissassarneruvoq, snowboardertartuaqqallu piginnaasatik takutissinnaavaat. Ukua meeqqeriviit ilaanniit takkupput, meeqqerivimmeeqatertimmi Ronja tapersersorniarpaat. Sisuffissap atoqqaartinnissaanut nalunaaquttat akunneri pingasut utaqqeqqaarput. Utaqqinermilu seqinnerimmi aneerujorput. Kiisami sisuinnaqaaq. Ronja tallimaannarnik ukiulik isiginnaartuniit, dommeriniit anaanaminillu alutorsartiteqaluni sisusoq. Pikkori. KNR poorskikkunni timersornermut tigulaasarluni aallakaatitaa Poorskimi timersorneq 2015 takusimanngikkukku nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavat. Taamatuttaaq nutaarsiassaatigut nittartakkami tassani aamma malinnaavigiuaannarsinnaavasi. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluakuttoorniarisiuk, ajunnginniarisilu.